Dede bisa mau dong. Tawarin sepatu. Dia mau es krim kayak Dede Pizza. Kan dedenya lagi batuk, tapi tenang. Umi buatin es krim yang bagus ya. Oke, siap. Tenang. Sepatu. Nih Wak, es krimnya sudah jadi. Kita bawa ke Dedi Pak yuk. Nih Dedi Pak, es krimnya sudah jadi. Ya, Mi, makasih. Enak.